E hia mano tāngata i hīkoi tahi i Tāmaki Makaurau i te rā nei ki te whakanui i te Wiki o te Reo Māori. I waenganui i te manomano nei tētahi tāiki ngāpara i kawe ake i te pētihana mō te reo Māori ki te Whare Pāremata e 46 tau ki muri. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. E mea ana te kōrero, hīkoia te kōrero. Kei te hikoi tātou ki te whakamā i te wiki o te reo Māori, e rata ana ahau i te ako i te reo, te reo te taonga. Hei whakanui i te wiki o te reo i kōkiritia e Ngāi Tāmaki ngā ara o te pokapū, He pao, he waiata te mahi i roto katoa i te reo. Kua puta mai ngā tāngata nei ki te whakaatu i te aroha ki te reo Māori. Koina te, te kaupapa o te hui nei, ara i te porotehe, ā, te hikoi whakahē rānei, he whakaatu atu noa iho i te aroha mō tēnei taonga ātaahua te reo Māori. He mea kōkiri e ngā tama toa te petihana reo Māori ki te whare miere e 46 tau ki mua. Hei tā Pouwhare īnamata nei kua whai hua nui te iwi Māori. I ara mai te kōhanga, i ara mai ngā kura kaupapa Māori, i ara mai ngā wānanga, i ara mai te reo ki roto i ngā, te ao pāpāho pēnei i a koutou i roto i te reo irirangi, i roto i ngā, ngā pouaka whakaata. Nō reira, Kua panoni te ao. Koni atu i te 2,000 ngā tāngata kua opeti mai ki te pokapū o Tāmaki kia takahia tahitia e rātou ngā tiriti o te pokapū mō te reo te take. Hei āpōpō ka eke te 46 tau mai anō i te kōkiringa o te petihana ki Paremata, engari he aha te pae tawhiti mō ngā tama toa. Anei taku pae tawhiti anei, ko tēnei tamaiti, ko ēnei tamariki, ko taku pae tawhiti kia kōrerorero ai wēnei mokopuna. Nā te mea, i whānau mai tēnei tamaiti i Ingarangi, i Ingarangi, engari kai konei e ako ana i te reo, e mōhio ana ki te reo. Koinei taku wawata, koinei waku moemoeā kia kōrero wēnei tamariki. Hei āpōpō whakahaeretia ai te hīkoi nei ki ngā tiriti o Tūranganui-ā-Kiwa. Te Okiwa McLean, Te Karere.